Kas või nüüd võib öelda, et New Mannerg in the house või? Noh, ärimees, kõned tulevad peale juba või? Kuulsid inimesed linna peal, et uus Mannerg on või? Mingi kiire pill pidi olema liiga. Jah, kõik helistavad juba. Kuule, mille sõit saab? Meil on rääl näeb. Tegelikult on jälle järgmine esmaspäev on möödas ja nädalavahetusel rääkisime Mannergust laivis. Tere meie poolt ka siis siia Mannergu episoodi, et seekord on ikkagi 3 paharitti. Et meil oli meil on kambas üks jõmm juures. See Spotterpoiss ka on selle Mannergu jõuguga seotud. Enam ei saanud üksinda emotsiooni ostu teha. Jah, mul oli 2 kähilast kaasas vaata, et Karel ei oleks liiga excited. Ja loomulikult seekord me vaatasime Car Verticali enne ostmist, et ei oleks mingisuguseid huvitavaid üllatusi. Ja Car Vertical näitas meile seda, et 3 checkboxi on rohelised ja 4 on kollane, kahjustatud. Kui me vajutame kahjustuse peale, liigume alla. Me saame teada, Eestis 2012 aastal 03 kuu oli libe kuu, märtsi kuu on juhtunud õnnetus, milles ei tea, kes süüdi on. Tavaliselt, kui auto omanik süüdi ei ole, siis näidatakse summa, aga kui see auto oli süüdlane, siis ei näidata summat minu arust. Eestis on niimoodi. Nii et väike kõks on olnud ja me teame ka, et seda ühte külge on seal värvitud, seda on näha, sellepärast, et keegi on logariga roheliseks värvinud, et see nagu päris okei ei ole. Aga mis meid siit veel huvitas, oli kindlasti läbisõit ja kuna läbisõidu kohta on terve ajalugu olemas 2005 aastast kuni põhimõtteliselt tänapäevani, siis me võime selle graafiku järgi öelda, et see auto on täitsa originaal läbisõiduga 156 000, nüüd on natuke grammike peale ja ütleme niimoodi, et kui me siin videos ette lähme natuke, et paistab, et on ka nii, et kui me seda remontima hakkame, mida te näete. Ja mis seal on, selle auto kohta tuli välja lisavarustus kõik, mis siin on, et kui keegi tahab süveneda, siis ta saab teada näiteks, et sellel ongi mootor paigaldatud, mille tüüp on TU5JP4 ja siin on igasuguseid asju veel, mis siin auto nii-öelda lisavarustus on, seda ta näitab ka osade auto kohta päris hästi. Nii et meil on ikkagi ka rikkalikuga varustusega top stuudstand Prantsuse auto. Car Verticali sooduskood on Vampiro ja lingid leiab kõik alt või trükkige sinna niisama sisse niimoodi, et ärge olgu teie onu Eino ja ei vaata Car Verticali enne ostmist. Onu Eino ei tea, mis on Car Vertical, teie olete targemad, teie teate, nii et lingid leiab kõik alt. Aga siin ta on. VTR. Mis see R tähendab seal? VTS on olemas ja VTR. Oota, see oli mingi versioon 3 rapide, ehk siis kiire versioon. Kiire versioon sidrunist. See on kiire sidrun, see on eriti hapu. VTR. No kuidas see kõik nüüd nii läks? Lägite laivis, et me arutasime ja Karel oli juba teisi tõmbamas sinna Volkswageni vaagipotti ja siis rahvas ütles ka, et see on igav ja bla bla bla. Läks peale laivi natuke aega mööda. Mis see mõtlema? Keijo tegi pulli. Keijo kirjutas chat GPT-le või? Mis on parim Mannerg või? Pani parameetrid sisse. Ja mis see andis lingi või? See andis nagu valikut autodel. Siis ta otsis neid auto 24-st igalt poolt mujalt ja põhimõtteliselt leidis ta sarnase autoga, mis oli käigukasti rikkega. Ja juba inimesed on, ma arvan, triggerid ja kommenteerivad, et see on automaat. Noh, nende ilukaasurite peal äkki siin on. Aga me jõuame selleni. Rahu poisid ja tüdrukud, rahu. Meil on plaan nagu alati. Nii et siis ta leidis selle mudeli ja siis me hakkasime selle mudeli kohta uurima ja siis räägime sellest käigukastist ja tegelikult kaalu ja kilovati suhe üli magus. No natuke saab veel parem olla, aga see on peaaegu kuld juba. See on üle 70 kilovatti tonni kohta. Auto ongi 1130 ja 80 kilovatti. Näita seda imelist tagaluuki. See käib lahti nagu X6 see korredi Bardatšok. Me saame Mannergu ajal istuda, kui Mannerg katki on või? Trossid, värgid. Ja siin on toolkit sees veel või? Näed, siit on varuratast keert. Varuratas on põhja all siin. Ja no muidugi,
Martin, mis sa ütled Eesti autode kohta? Teate küll, mis see Eesti värk on. Kuidas nad teevad seda seal? Citroen. Päris hästi, võtab siit just, keerutab tagant üles seda soolast asja, jääb siia vahele kinni igale poole. Ja ongi huvitav, vaata, tagumine plastmassist või? Ei, tagumine on sama. Ei, see on plastmass. Jaa. Isegi vaata, siia on tilkunud seda roostes seda. Jaa. Ja autoga olid kaasa ka talvepappud ilma rehvideta, ilma velgideta. Need on mingid salvujungid või? Winter Defender Grip. Ahah, see on väga hea gripp on ilmselt. Need paneme turgu kohe. Leod. Me sõidame ikkagi alla konti ja Arti meil ei luba siia alla panna, ma arvan. Ja naastuga ei ole meil midagi teha. Mannergut naastuga sõita ei või, et meil on olemas siin rehvi riiulis tegelikult eelmise mannergu Continentalid olemas, et vaatame, kas kasutame neid, kuigi need on juba päris vanad, need on 4 aastat vanad. No, siis kurat, peaks ikka uued võtma äkki. Arti, kuule, kas Vampiro ja kood kehtib veel Vampiro 2023 su juures või kehti? Need ka veel. Ja need on, vaata, tutikad on ka ühed selle. Oi, Arti on meid varustanud niimoodi, et ka 15 tolli rattad, augu valem on muidugi puu otsas, selle ägedas Parko selle kuradi väljega on ju. Need istmed, saad sa aru, liiguvad edasi-tagasi või? Siin on niigi vähe ruumi. Kus see üles? Ja saad sa aru, iste käibki edasi-tagasi. Nagu mida helli. Seljatuge saad ka liigutada või? Bagassiruumi juurde endale. Ja tegelikult on jumala palju ruumi siin. Noh, ma tõmbasin täitsa taha. Mis ta palju on? Tahad Martin proovida bagassi rõnida sinna taha istme peale? Kui ma olen juhi istme peal. Ei, hetkel ei soovi. Testime. Ei soovi hetkel. Mis siin veel on? No kolmnurk, mingi pooleks murtud rist, otse padrumüti. Äkki sellega saabki selle taga selle ratta kätte? Siit või? Ei tea ka. Siin on veel mingi abinõu. Ei tea, mis abinõu, siin on tõkisking. Selline ta on, see ongi. Vaatame siis, kui me oleme proovisõidule ja näitame talle, kuidas robot käigukast TSG töötab. Enne vaatame ta tehnilise poole üle, sellepärast siin ikkagi vigased on. Ma ei teagi, kust alustada. Välimuse poole pealt, roosta poole pealt rohkem nagu häda ei olegi seal kui seal on ju. Ma nägin hooldusraamatut, seal oli 2018 aastal vahetatud esiklaas. Nii, siis me näeme siin Citroeni inseneeringut, kas see on normaalne või? Et te teete metalli vastu või? Prantslased on ka ikka imelik. Lisaraskus. Lisaraskus ei ole, aga see kraabib ära ja see roostetama. Noh, mootor nagu enne muiste 1.6, 16 klappi, topeltnukkadega, hammasrihmaga. Ja enne kui Subaru mootorit vaata ei guugeldanud, siis seda me guugeldasime läbi ja lõhki. Ütleme niimoodi, et vana hea pomb pidi ikka olema ja väga paljudel mudelitel on peal seda. Õlivõtu probleem on ka kerge olemas. See on üks lõki varras. Paneme midagi hakkama või. Et õli nad väga palju ei võta, aga mingi väike probleem on olemas, näed, aga õli on kuldne, hiljuti vahetatud, väga hull ei ole. Oleme auto all ja mis me näeme siit? Tegelikult Eestis sõitnud auto kohta, roostetab, aga ütleme niimoodi, et kõige hullem ei ole. Et eelmine mannerg oli nagu Polo oli kahjuks rohkem käest lastud, kuna ta oli pikalt Eestis olnud. Aga seisnud auto ja vähe sõitnud nagu ilmselt nagu mitte igapäevaselt või ma ei teagi. Aga tule vaata seda ketast siin. Pöigla või selle näpus jämendune koht on pidurduskoht ülejäändi kanna. Et see ketas on nagu väga-väga roostes. Põhimõtteliselt esimesed kettad klotsid kohe. Vaata, kus loksub ka või? Eesi loksundust. Eesi loksu või? Vaata, kus rooli otsast loksuvad midagi. Ei, aga sõites oli eest, oli ka nagu jäiksud. Ei kurda, aga millegi üle. Rattalaager teeb häält. Tundub, et ei tee. Vaikus. Siin väike kerge õlileke. Tundub, et tuleb siit samast õlifiltri korpuse jala vahelt. Katalüsaator on alles. Siin on üks väge tõkisking. Summuti. Ma ei tea, mille peale see veel seisab siin. Ühe tripi peale. Või selle peale. Ühe tripi peale seisabki. Näete, siit on üks trip ära murdunud. Ja vaata, näed, siit mureb kohe ära selle. Siis meil pole summutit. Näed või? Valgusega. See veel hoiabki. See hoiabki seda autot seal püsti ja ta toetab vastu seda tagavarratast.
Tagaratas on siin, 5 ratasvankri all. Originaal, velg veel, väga huvitav. Tagapidurid, ei midagi üllatavat, täpselt samana, sama hullna. Ja mul visuaalist peale vaadates tunduvad, et nagu nüüd oleks vaagisupportid. Aga käsipiduralad tunduvad liiguvad, isegi pidurdab, aga oih, väike loksuke rattalaagris ja siin on veel hullem. Nii et mõlemad rattalaagrid, summuti, pluss see amort, õline. Niimoodi, et saab investeerida, ilmselt seda hammasrihma ajalugu me ka ei tea. See on ka valmis vahetada. Üldiselt, mis mulje on? No ma ei tea, liikus nagu päris hästi. Võrreldes Pologa ikka liikus. Nii et see on high hopes, et võib-olla on päris konkurentsivõimeline pill, sest meil oli Mannergul ikkagi sirge peal aeglane pill. Jaa, et see võiks olla sirge peal kiire ja kurvis. Kurvis vaatame, kuidas me ta ära seadistame. Et ega ta ilma koilide ja asjadeta võib-olla ei ole nii kiire kui Polo. Siia saab 1000 euroga PC-sid osta sa vaatada. Sama palju kui auto maksab. Aga lähme vaatame seda käigukasti siis või? Lähme sõidame DSG-ga või? Nüüd me oleme imelises pillis toast väljas ja selle autoga saab sõita nagu GT-sarja autodega. Käisime Gran Turismot vaatamas. Isegi seal vahetab kõike. 1, 2, üles ja teisega saab koha pealt ära startida, võituks ketsiga lasta või. Et sa paned neutrali peale, paned gaasid põhja ja siis tõmbad jehhat või. Ma ei tea, kas see töötab nii või? Paneme neutrali peale. Siin on meil siuke kang ka, aga sellega on üks probleem. On jah? Järel ei tohi seda näppida. Mis probleem on? Jah, üks idee oli sellega, et ma saan selle autoga harjutada juba Šukentsali. Et tegelikult päris maailmas on niimoodi ju, et siia poole käivad ikkagi käigud ülesse, siis on küll miinus. Ja sinna poole käivad käigud alla, ehk see on vastupidi. Nii et ma ei tohi näppida sõita sellega, muidu ma õpin valesti ära ennast siin talvel, vale autoroolis. Tõmbame juhtmed lahti, vahetame otsad ära. Jah, äkki saab mingi asja ära vahetada, siis ma saaks harjutada. Siis teeme plussi ja miinus ja joonistame uuesti peale. Jah, ja siis teeme siis üks suure kangi, siis ma saangi laks, lasta Mannergul. Aga mis selle autoga on ja mis värk sellega on, siis see on manuaalkäigukast. Siin on täiesti tavaline sidur, survelaager, kõik. Aga seda juhib elektroonika või servomootorid ja tal on eraldi aju. Ehk siis aju ütleb, mida tegema peab ja käigukasti oovastiku küljes on mootor, mis lülitab käike ja eraldi mootor, mis lülitab siduri ja andurit. Ja siis niimoodi ta töötabki. Sa saab sõita täisautomaadina, vajutad siit nuppu nagu täitsa automaat või siis kui manuaali peale paned, kas teed labadega või siis labadega või siit vaatad kõik. Ja meie arvates see on jumala äge tunne sõita 1000 euros autoga nagu GT3-ga. Või mitte, mis sa arvad? Mannergul oleme siuksed GT3 vennad. Jah, kellegil ei ole siukest Mannergut GT3. Citroen VTR3. Sa ei pea kätt tõstma rooli pealt kangi peale. See on kiire. Kestussõisus käiku ei saa mööda vajutada, money shift ei saa teha, aga valet kangi võid küll tõmmata. Kuidas see asi töötab nagu päris maailmas? Kas see on kestussõidu jaoks hea lahendus? Me ei tea. Aga me teame seda, et kui see on ikka täiesti okse, nagu oled seda videot näinud, siis me saame konvertida selle isegi vist selle kastiga täiesti tavalise shifteri peale. Martin juba midagi guugeldas siin, et midagi foorumites inimesed on leiutanud. Aga mis siin pikka loba? Lähme, paneme ketsi ka või? Nii, mul on manuaal moodista siis. Mõned sumpsi ära kaota. Jaa, see võib küll järgi lohiseda. Mõned sealt nii palju autost, ma olen sinna poole. Siis elektrilised aknad ka või? Jaa, elektrilised aknad on see muidugi. Aknad on siin. Hakkame käiku vahetama. Ja siin on püsikiires hoidja, et kui sul on code 60, paned Z, näe 33. No mul pean Z. Ma pean tööle vajutama selle. Äkki ta ei võta nii madalat, ei tea. Äkki 50 alles töötab, aga 60 kanalis ma sain sõita. Ma proovisin hommikul. Et püsikiires hoidja, konditsioneer töötab, pump klõpsib igal juhul. Ja siin on parda kompuuter, saate aru või? Näed, keskmine kütusekulu 10 hetkel praegu. Ja siit saab vaadata, palju range on ja kõik nii edasi. Selles mõttes, et me saame rohkem datat. Inimesed on küsinud, et palju see Mannerg 100 teil võtab. Me saame sellele vastuse. Aga näed, mul on teine käik sees ja ma vajutan põhja korra.
ette keerab teine Citroen sinna. Otsustas viimasel hetkel, et ma ei tule ikka. Vaatas kiire VTR tuleb siit. Downshift, see on laste mängu asi, mõtleda. Ui, kui pull on sellega sõita. Ma olen lakta kinni, muidu võhiseb. Meil on see salongi see... Me ei saa ventida. Filter on nagu umbes, natuke läheb uduseks. Nii, vaata nüüd. Kus on raisk? Töötab nagu ilus sequential ja... Aga tegelikult nagu... Nii, no töötab. No jumala. Ta ei ole maailma kõige kiirem käigu aeg. Ei ole, aga palju sa kestussõidus kiiremini vahetad? Ei, muidugi. Noh. Nii, tõmbame siit veel ühe esimese ja teisele. Nii. Esimene käik 20 kilti tunnis ja põhja. Aga jumala pull aparaat ju. Noh, seda peaks väljast ka filmima korra siin. Tegema, aga meil ei ole selle ülevaatust, et me ei tohiks nagu tegelikult sõita väga palju tänaval, aga me testime pidureid. Ja sõidame ülevaatuspunkti. Ja sõidame ülevaatuspunkti. Et nagu üllatavalt, vägev vigur. Tartu Martin proovida, sa juba proovisid ühe korra? Ja korra proovisin. Ja kuidas sulle tundub? No natuke tahab harjumist mingid asjad, et ta ei ole nagu manuaal, ta pole nagu automaat ka. No ta on siuke poluvernik, nagu nad ütlevad. Uduseks läheb, see ongi filter või jumala kaka, ma nägin seda. Et selles mõttes on huvitav, näiteks kui sa esimese käiguga lähed parkima ja äärekivi tuleb ja siis sa hakkad vaikselt pidurit vajutama, siis ta nagu tahab sind edasi vedada. No jah, muidu siduriga sa vajutaks alla. Ja siduri vajutaks alla, siis vajutab piduriga ennast paika. Aga see nagu ise otsustab, millal ta siduri paneb. Ja Süüksed asjad. Me loodame, et tervitused Viljar Mäessepa reistuunist siin. Me natuke nagu loodame, et Viljar on see võsurd. Et äkki ta saab sellele käigukasti ajule sinna ligi ja äkki saab neid kiiruseid, neid vahetusaegasid või kuidagi timmida ja teha selle nagu, et äkki saad veel süütekatkestuse teha, vahetad süütekatkestusega seda käiku. Nagu eriti kõva oleks. See oleks päris hea, siis see oleks ikkagi õige rinkapill. Jah, me ei ole Viljaril kirjutanud ja me ei ole talle seda teavitanud, aga läbi video ta saab teada, aga tegelikult video tuleb hiljem välja, et ma ükspäev kirjutan talle, saadan lingi ja küsin, mis sellega teha saab ja vaata, mis ta vastab. See ütleb, et ärge ostke seda. Ja siis meil on, aga me juba ostsime. Jah, siis me Halteki peale panema. Jah, ei, kuule, Viljar, ma arvan, et sa tahad ise ka GT3-ga sõita, kus softid asjad peale saab. Teeme ühe mannergu etappi, me lubasime talle, et kuivaga ka sõita saaks ikkagi. See on ikka õige pille.